apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ada ondel-ondel nih temennya Bang Baro nemu dompet lo di tengah jalan. Haha, kira-kira bagaimana ya? Diambil apa dibalikin itu dompet? Penasaran pan? Nih lihat aja videonya. Aduh, lapar bener dah aye. Bela-belain 3 hari nahan lapar, cuman buat beli kuota doang. Biar kagak ketinggalan nonton Jamila sama Abang Baron. Perut aye sampai perih bener dah, sampai kisut begini. Dompet siapa itu ngejogrok di jalanan? Ambil kagak ye? Janganlah bang, bukan haknya. Mending balikin aja ke yang punya. Wah lah, zaman sekarang mah jangan kebangetan baik. Udah, ambil aja. Ngayan pan, buat beli gemblong. Hei iblis, jangan suka menghasut. Udah bang, janganlah, mendingan balikin aja ke yang punya. Tapi, ayo lapar. Udah 3 hari belum makan. Hah, suka-suka kau lah bang, nggak teganya aku ngeliat orang menderita. Hahaha, selamat menikmati bosku. Oh, kira-kira berapa ya isinya? Bisa kali ya aye beliin gemblong, nasi padang, kerak telur, minuman boba. Wah, aye mau mukbang dah pokoknya. Kalau ada lebihannya, aye mau top up diamond dah. Sekalian biar makin GG aye. Hehehe. Hah, kosong. Kosong? Astagfirullahalazim. Ayolah suai bener dah. Aye nemuin dompet rombeng kagak ada isinya. Udah ngayal aja mau makan enak, apes, apes. Abang, ketemu lagi lah kita. Gimana bang? Udah makan enak kah? Kagak usah ngeledek, kagak usah ngeledek. No, dompet kosong yang aye temuin.